Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 21 kaw na 26. Ya kaw nna, Wa gaw nye a mying ningsang hte nanhte a matu hpyi karum ya na, Chyoi Pra ai Wenyi hpe shangun dat na ra ai. Dai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Chyoi Pra ai Wenyi hpe Yesu shangun dat ai lam na lu ga ai. Myihtoi Hesaya gaw Chyum laika hta marang kaba htu nna ga hpe madi shangun nna, hpun ni tu wa na matu akyu jaw ya lu ai zawn, ngai a chyum mungga mung dai zawn byin wa na re ai lam tsun shadum da ya sai. Dai ni hti ai chyum mungga daw langai hta e mung, kasa Pawlu gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai hpe hkum daw mi si mat ai masha langai madat la nna kamsham wa ai re. Kabu gara shiga a mungga gaw hpa rai ta nga yang, Yesu Karai Kasang shinggyim masha sa tai ai kabu gara shiga hkaw tsun ai lam nan re. Nni nkri yubak hkam ai, si ai ni kaw nna bai hkrung rawt ai, shi hpe kamsham ai ni hpe shalawt ya lu ai, ngu ai mungga ni hpe na nna, kamsham wa ai hpe kasa Pawlu chye ai majaw, rawt nna lam hkawm u, ngu tsun ai hte, lang ta rawt nna lam hkawm nu ai. Shing rai, shiga madat nu wa hpunau ni hpe Madu a mungga hte seng nna shiga jaw mayu ai gaw, Karai Kasang kaw na sa wa ai karum matum lam chyu sha, nang hpe jet ai lawt lu lam jaw lu na rai nga ai. Karum shingtau lam ni mung rai nga ai. Dai Karai Kasang kaw na sa wa ai karum matum lam gaw, Kawa Karai Kasang gaw mungkan masha yawng hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe pyi mungkan ga a matu jaw ya ai lam, chyum mungga hta tsun da nga ai re.